Ama ubi kaya na iti angang na horaki braba lanse kana na horaki ke hanjan masi hangbagi darkar di oidre handaki lan na se makoina mai thadana koigi iramdam gi macha koigi maitai macha sing haitare kuki sing sina terrorist kanggu haitana makoi di haibani haiman ga thokrabani haijo hairabani makoi sing sina tawraga hadana hatana adagi kaya ama fajan khaga huji phawba thiba khangdadana laira aba matung duta hujik lairiba sarkar sina amadi security force da lairiba mayam sina makoi gi tawpham thokpa mathauching ado pangtholaktabadagi AT gi isa singa sina iramdam kannabagi damakta chongthokrakhiba nattabaraba adu oiradi makoi da maran pisalaga phapa punba tawrakba taraboide Manipur ki miyam, Manipur ki mama sing, double engine sarkar ki miyoy sing, loina mo phapam thokta baraba. Masi kanan haunaru balay tana, makoy khakta da maran pichan ba yaroy, iramdam kanna bagi ramakta, iray baki miyam hukna. Makoy bu sogat laga, makoy na iramdam sigramda sibaki dana, imalay baki da makta hukna kiba nata baraba. Aduna tengkang kuding da makoy bu phapa punba kayama, tau dana honara iba mayam sing ase. Nong magi santi nataba hingsa gi thabak ta changsalak bagi thabak nei na lobaga loina na mama oibi kaya na akan ba khungchang changsala ani amadi makoibu condition amata yaudana numit humni phawbagi manungda thadorak ta bata raboidi aikoi tongan ba khungchang changchan baga loina na aikoi sem saduna leijare mama sing oibi Laibak sigi mama sing puna makna haunaruba naidana khoi ju iramdam kannabagi damakta chongthorakpa tabani aduna ngasigi sarkar asina chinga khutka manana thabak tawbiyu makhoi se iramdam sigi masara natraga yeknabagi miyoi chingla khoi moida phongna khoi press media gi thongda hangjarieba makhoi na ngasi pawbada iramdam nungsibagi thabak sibu kada yawna utkhageba Maral lay tababu maral pisan na buhot na ba maral lay basinguna atamnana makoy bukan na buhot na rakpa matuk ka na hapa po ba kaya taura aba kong na taura aba hawuta makoy di excel lokot pangamda ba ay koy isa isuching kaya mapong kangda na mangda na layra ba matang kuding magta ay koy gi music hapa pun ba taura na taura ba sipaw ba da makoy gi maran si di kaim lay trabaraba makoy gi maran si di makoy na tipam Thokta bara makoy se kanagi masa masuching no koi iramdam gi masa masuching nata bara ngasi gi double engine BJP sarkar se masi masu koi na hangjaningi ba aduna hujik ha kriba AT mari sing ase makoy khulai pairaga phaba chu nate makoy da kari gi damakta phari bano mara leire na pharabadi Manipur gi mama obi sing Manipur gi leiriba miyam sing ngasi gi double engine sarkar puna maksu loina mo phapam thoi haibase khoi thamjari ba ngasi press media gi thongda kai kana khara